tu tuma kan la ngai thak tu le kan thlir ho tur chu ZRS a zelal ro sanga tur na po ka tan hlok na ti ne dona an top 10 ho ai kon top 10 ho an music video an tlang zar zara concert an nei na khanin helai asa an ni o ma tin ngene gospel ai sorbing nuwa hetianga ngene platform lian zok ti tiang stage a fakna hla asak le namasaber kam mu chuna ne ke ma chuan adang polo mai theye chu chan engoti tak khianin ngai thak le khria chak na rio kanaya ngai thangal tiang ale ka sai mai tor te kan soenge ei tuna hianin tur na po ka tan hlok na ti la ka ron sado na akun lo ta kun ti be the amaro chu ka ngai tu hei tun la ya social media han lu ti la America ram chanchin kan thefo thina Charlie Kirk te chuwang chuanin Charlie Kirk po Krista tan sipairin takdin amar tara chuanin ani chuan pathian ral thuam hanga thalai tam takin thena chuan an nui so ani chuwang chuanin anni chuan khovel mi te chuanin silai te mo hun man ro sang sang ron mangma se tuna enge America thleng gospel revival ro pui tak pathian in atong trai na achang ani chuwang chuanin zainal helai mun local khom song song te Krista tan hen ding het tlatela khovel mi ten an ma chuan ani pon ke ni chuan kan ra china piang pathian ral thom kan mang ve zel don ni ti kha kan soi du ni pathian ro puina tu na athu mar ngot po aro pui hle me adro elom hetianga pui ting taka platform o stage a hetianga thu an se thi thin hi avan lu avan ti thin avan aro pui thin ngata lo na ti la kan sang I love you so much. An tin ka hria la tu se de thlat mo chen ka ten ti sa an chuanga ke ni tharau zara Krista chuang tu te chu avan mana in min choma thi pui lo sang ma se thi pui lo sang ma se lo om meng polo theng sila katan lutsia ti zual tuan nisi tuarna pokatan lona te o kha ngene tu kan gospel singer pakhat zorema o te na point pol lek in an do lek da en nei chep in khria zor manan yal la pakhati te chu han khor pum dun chin sela ngai thak po chak om ko ti in ngai thave cha kem an pani hian han ngeni music video ron siam dun sela tro ka van chak ve te
then khaten ti sa an chunga ke ni tharau zar krista chuang tur chu avan mana in min cho mang a soilo thelo he naw hi chu o het lang walte hi chu nia afen satan pe chonin du lo po tu wil du lo hi a har ve thin ngotin karinga a chan chu anun le ala sakhi nge ne kam bitlan a avatin zona avan munga le vo thin lai thi aga sei tu lawang mi hi chu avan del nget thin tak em ZRS fans in Pui nên hôm turi cả lấy nung hia carmin tana lấy in hít hoa sana vantak sa sin huntu chumul chukalung khamber lo omeng polo keng sila katan hutsia di suan tuan isi tuarna tino khan a hnara tuainge amit tuya shule amit tui atlami dalbaro pero se kalome amen duarna po katan hlok na ti tak tak ka chunin ni asum lak lu na nar ti mai te ang ei zon ve na turata na ti anga azai alarna nge aleng zem la akhover kal sanin chumi kong tang chu atuar kan ti mai nge chumi tuar chu atuar pa chu lal pa lama chon lok na achan ta ni chu van thave tari lu hing tin mo tak hen ne na deu hivan par o toy te kan ngai thanon le achang top na bertal hi kan ngai thanon le lok o nên hôm turi cả lấy nung hia carmin tana lấy in hít hoa sana vantak sa sin huntu chumol chukalung khamber abahan ro pui thin tak em si pui lo sala omeng polo keng sila katan itut sia katan hutsia di suan tuan isi tuar na po katan lo na dalbaro pero se kalome azia lo thin akamit tuin tlak ri ngot chule tuar na po katan hlok na Allah thu le athuk ain me a athrim hrim ba ka
aresa kha ingene hem emelai asa thiam berber chu ka tin mi lo zep lawa chon asak thiam le thiam lo lam pangkha ka soi lo maro chu hetiang hla sadu sathei ingene fu chiang lo mo develop platform ingene nuam ti takala ma ka ti mi pui han travel chin kha tuna chon kha zong zong kal sana he atlan san naram at dor na kha katan hlok tur na po katan hlok na tisa chon tur nei lo ma ila lalpan avan mana in min chom do na ni ah ngai to na local thui le do lek thina ko du a hian thina min rat sa thiam tu po ni sela aro pui pathian point akai fro ja tu ra ngai ta ila po ni se tu tu matan chonin voi ni sunday pathian ni ani a in zawa in vo in khom nuam sunday pathian ni hun man nuam vek kule